Стаг дона, сих ван, и яйта вогӀуш хӀума дац. Нохчийчуьрчу Роспотребнадзоро урхалло бинчу хаамца, 309 стаг велла лоруш ву республикехь коронавирус кхетар бахьана долуш. Товбеца беттан 29-гӀа дийне кхаччалц лаьрча, и ун гучудаьллачхьана ерриг республикехь ковид-19 долуш йина 1 213 054 тест. Царах 3920 ю тӀаьхьарчу 24 сахьтехь йина. Пандеми яьржичхьана 15712 стагах хьакхаелла коронавирус. Царах 129-ний ун кхетта хилар гучудаьлла тӀаьхьарчу дийнахь-бусе. Верриг Нохчийчохь дарба хилла аьлла лоьрийн тергонера дӀаваьккхина ву 12940 стаг. Ковид-19 вирусна дуьхьал махкара массо а баккхийчарна вакцина яйта еза 60 процентана тӀехь совцийла дац аьлла дӀахьедина Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Вирусах бахархой кӀелхьарбаха цхьаъ бен боцу некъ бу аьлла хета цунна. Вакцинаци йина хилар гойтуш карахь тоьшалла доцурш ерчка а ца дуьту шаьш бохуш латкъамаш бо Нохчийчуьрчу бахархоша. Амма машен лелорхошка сертификаташ хоьтту бохуш дуьйцург харц дина республикера некъан полицин урхалло.